Chcim so kojarzą ka siebie. Myśla, że peś na złodą tyś, ale peś na bardziej i nawet ka myśla przede wszystkim z tabaczeniem. Chcemy le neprzód co zarzec. Łetobace, gdy so wiele osobliwie ostatnio w mediach, ale dzisiaj żyjemy wicy łytim, skąd biorą so ruścia, tobacie wszeliaci. W Kasiepskim Ledowim Uniwersytecie w Wieżyce odbyła się konferencja na temat regionalnej połyciene i betnice po 20 latach regionalizmu w polskich szkołach chcą oszacować zdobyci, a stracenci połyciena na Kasiebach. Przybeczymy, że za cząstci kasiepskie edukacje sięgają lat 90. Tere regionalna edukacja jest jedną z najlepiej rozwijających się w Polsce. Mamy taką opinię w Polsce, że na Kasiebach ta edukacja regionalna dość daleko poszła. Kasiepskiego języka uczy się 12 tysięcy, choć w cykie wiele do zrobieni. Japoński badyra kasiepskiego języka, dr Nomochi Motoki, był głosca Gduńskiego Uniwersytetu. Płetkel so ze studerama filologiczno-historycznym o Wedzelu, to jego ćwierte głosce na Kasiebach. Uczyli łet tyle lat badereje języka kultura Kasiebów. Teraz przede wszystkim mnie interesuje składnia kasiebska, która jest najmniej opracowana na razie. I przede wszystkim interesuje się zdaniem typu łenie i zony, łenie wyjachony. To jest bardzo starego typu zdanie i chciałbym teraz zgromadzić materiały i chciałbym analizować. Doktor Motoki jest slawistą, a szkolnym uniwersytetu w Sapporo zajmie się słowiańskim językama, a apartno kasiepskim. Westmenesce solestów, a 19 karnów belobetnika ma 9 finału pomyrszciu o festiwalu frantówci Kasiepści Spiwe w Lezenie. Konkurs już od wiele lat je team, w którym prezentowani są nowi kasiepści frantówci, a mają debiutem młodzi artystce. A co najważniejsze, rok w rok rosce wiele nabetników i to nechnym lotsiech. Bardzo lubię te wiersze, ponieważ są takie radosne i też mają coś w sobie takiego niesamowitego, co mnie bardzo wzrusza. Są proste, łatwe do zapamiętania i są ładne. Lato zdobywca ma belemidzeiny ma dzece z Werla, Bolsiewa, Techomia, Lezena, Wysiecena, a najlepszą wedzi gimnazjalną szkołą, która dobela Grand Prix konkursu Westalo Łoglowo-Ścialcący Liceum miona Jana III Osobieściu z Wejrowa. Zortów tobacier mamy na Kasiebach wiele. Są doze, bydle, a ruści, niech slidnych je newicy i są one chyba najciekawsi. Chcemy le ustrzec, jak powstawają. Coraz minimum rogowników w naszym regionie, bo też nie każdy tere tabaka zażywe. Choć gdy soże Kasieba co nie tabaci, nic nie znaci. Tymczasem wiele tobacierów robi so na prezentę i są one stawieni często bluz do cyre. Znanym w rybie zieje wastają drzeździon ze starzena. To jest sztuka połączona z tradycją, z rzemiosła ludowym, to jest taci kasiepści. To było kiedyś i ja i Westunie, myślę, że to musimy kontynuować po naszych przodkach, bo to było kiedyś to robili i zażywali ta tobaka i do dziś je zażywają. Tej chcemy le ustrzec, jak so zabrać do rechtowania ruszków, a może ktoś so nauczy. Naprzód musi naleźć najlepiej krowi róg. Co to jest? Wy macie co róg? To jest róg od krowy. No, te co mlika dawają. No, albo może być od bików, ty się przykładowo od bików, to od bika. A czym to są różni? No one szersi, a krowa ma bardziej starsi, to wiadomo, że jest starsi, nie? I twardsi, i grebsi, nie? A bik ma wiksi, a tak ci cięci sana bardziej, nie? A lepiej z jakiego co robi? Lepiej zrobić z krowi rog, bo one są trwalsi. Jak ich dostanie, to ci się będzie kość, nie? Ja. Te rdzeni. A to trzeba gotować, tu jest w keclu, nie? I tam kecel. A ty w keclu to gwety, a ty to złopina. Zabierka ma odbile. To jest wszystko musi tworzyć. To wszystko około 2-3 godziny, zanim to wylezie rausz, ten gnyt to musi wyjść. Na jerodzie muszą so wyważyć. Zaś tu cekły bezdźimy najważniejszy, a najbardziej wymagający etap produkcji. Z rogarstwa podobno zare, jak widzą róg, i wiedzą do cieła, a cie w ogóle są nadywy. Dobry fachowcy. To zaraz, on tylko może spojrzeć na róg, to on wie, co z tego więcej. Jemu taki dar, żeby zwejść, że ty wiem. Ten ty róg je chce wyrzeczeć. I ja ci feń w tych wyszedł, nie? Ale to trzeba mieć trochę wyobraźnię.
Bo on taki zimny był ślawiny, na pewno by to wyrzucał i bezużyteczny był. A jest tworzy po prostu coś takiego, Kiedyś z różnych rogów te to bacie rebele robione, teraz w sieci skrowych prawie robią, a u pana widzimy też z jeleniu robią. Z jelenia. Ja mam kilka takich zrobionych po prostu, ale to jest drogi materiał. W postaci rogu to w zasadzie 2-3 tabakierki, nie wiem więcej. Na takie rukie drogi, także po prostu to nie bardzo sobie opłaca, jeśli chodzi o stronę finansową. Ja to raczej mam tak bardziej do cery zrobiony, nie? Żeby pokazać ludziom, że idzie i z rogu jeleniu zrobić też nie tabakiery. Kiedy są, że kiedyś robili też z rogów od kłeze, z różnych. Czy panu co zdarzaje, z jakiś robić? To znaczy, jest z tym liczyli, że jem teraz kłezę też robił, ja mam w tej chwili rodzi od kłezę, ale jakoś nie mieli okazji, żeby zacząć robić. A poza tym, mi się wydaje, ten materiał z rogów kłezy nie jest specjalny, bo on zbyt cienki sanci. Gdy są, że strzedzesce rogów serych, wybierzemy z 10, które są nadawają. Rodzi, którzy wybrali Jan Drzeździon, już są wywazione i teren młys nadać im pierwszy sztut. Przed tym polec, to się nie spalało. Tak, widzisz to, jak to jest zrobione. I to jest podgrzany. Żeby on sobie trzy zrobił, tak? No, żeby on zrobił nic. A to no, ty właśnie, to jest ta najważniejsze, jak to grzeje, jak to gotaje. To jest z mitci socjalizm zrobił, ale to musi pół dnia ważyć. A tak jak to podgrzata denatura, ta soni. Albo na ogniku to można, no to właśnie trzeba znaleźć ten moment, zanim się zrobi mitci, nie? A ty sobie będę klin, nie? Łestewe jeś wedzdzic materiał w prasy jało wyszlifować. To za sztucek. My robimy se proste tabaciera, ale nych sztyltów, azortów je wiele. Kto ma jakieś zdolności rzeźbiarści, to może wyrzeźbić, nie? Jakiegoś tam konia, czy psa, czy zeka. Nie, różnie, nie? Różnie, ale to zależy od jaki je róg greby, nie? Bo jak cięci róg, to tam na nim co nic nie da zrobić. A jak grebi róg, jak ten przykładowo, oni nad tym bez da zrobić. I na przykład to ci fajny piesek. Jasny róg, wszystko je widzę. Widzę psów, ale ty też taki jeden, z upadniętym łysiem. Co ty jeszcze? Na deszcz, to bacie rano deszcz. Ja, ty są mywe. Ty w tej chwili mam 2 daci mywe. O, taci. Bo to jest związane z naszym regionem, tym Łyrskim. Z naszym regionem też jest związany Burczybas. Burczybas też. To wszystko, ten Burczybas jest cały zrobiony z rogów, nawet te obręcze. Ciekawi przemiary to też dzeci gęse, orka, cierebek. To baciere robimy, jak je widzę z różnych rogów, ale nie blues. Nie każdy to baciera z rogu może mieć. Ja mam takie inne peźna. Drzewiane, zlepe, dla kogoś to jest. O, to byle dla kawalerów, dla beńlów. Bo kiedyś było tak, że kawalerze nie mogli mieć takich tabacirów, kawalerze mieli drzewiani, albo byli w glenie wypyloni, gleniani. A ty dopiero, jak w dzień slebu, ci młode pyra przejechała z Kłescola, ty to było po Kłescole, było pylnie. I po pylni młodzi dostawili prawdziwe tabacira. Z rogu wykonane. I teraz co on zrobił z tą drzewianą albo z glenianą? Gleniane on rozbił łyziemia. Ja, rozbił, a drzewiane on przekazał swojemu koledze, co był też, co był kawalera. Teraz wiesz po mnie. A jak tak sobie żenić, to tak z następnym udysz. Nasz róg je prawie fardych. Musisz nadać mu farwa, a przerechtować do nosieni. Będę w prasa, nie? I tyle poprasowani, ty to wszystko stesniony, ty są kliny wbijeni, ty ten kliny wbity będę. Poprasowani, to wszystko tak wezmie, nie? No. I ten skąd będzie no, trochę wierka.
są taci sywy, nie? No, ten tak, nie? Zrobiony. A to nie dali robiony, to nie dali pilnika robiony. To nie bez nich przykładowo robiony, o tak, nie? To jest wszystko wyrobione, dziurawe wiercec, będę wyczyszczony, musi być tu. I już wzmocnieni będą. Jo, tu jest dwa wzmocnienie wszędzie dookoła, nie? I mamy róż kwardich, które możemy zarzec. Właściciel te rogi sobie jedno piersi w sepie. Nie tak jak gościom są często piersi sobie, a dopiero podawy gościom. Ja tak chcemy. Chcemy to zarzec. No. Tylko w sepie są te owici. Ale to dobrze. To jest na zdrowie, to przycieści, no to ci fajnie to przycieści. Samych sposobów na robienie różków tyś mamy wiele. Kiedyś zajmale so tym często kowale. Bo je było znel technologia ziewarzec w skórach od bólew, tak jak to robił Leon Bizewski. Ale ja jechał do Westrowa, do Feliksa Renusia, to on gdy jego ojciec był kłewela, a jak jego ojciec miał trochę czasu, tak w zemie, to on robił różki. A on gdy loja posmarował i w ściepce i nad łegnia on by jego podgrzył i to scesnął i robił różki. Także to był też rogownik. Kłewele też potrafili, nie potrafili robić różki. Przed tym to było ich wici, to było, wiem, że było w Kazemie, że też był jakiś rogownik, co robił różki, ale kol nas w Gnieździe to Bizewści. I Bizewści potrafili robić ta tulpa, jak my życimy, kwiat. Ale kiedyś różci mieli też insi sztult. Dziś rogownice nie wiedzą do końca, jak nowe zrobić. Bo tak po prawdzie przez jakiś czas była taka przerwa w tym zwykłym robieniu tobacierów i teraz koledzy jak zaczynają robić, to nie wiedzą jaka do końca była ta technika robienia przód lat tych różków i temu może często nie są aż tak wykręcone te czubci, te różki, tak jak przód lat to co robilo. Bo w ten czas ledzy też inaczej musieli to robić. Na Kasiebach Redzich ternine piękne tradycja robienia łotobacier trzymają. Ich równak coraz to mniej. Szkoda, bo nauczyć co tego może trudno, ale może to zrobić każdy i dość flot. Jest nauczył jakaś jedna emerytura, na renta. Tyś nauczył do cena od Romeka. No. Bo on to przeniósł z muzeum, no i on to tu zaczął robić, a później to to robiadali, nie po nim. Nie. W zasadzie to jest w 2008 roku jest zaczął, w maju. To w zasadzie to przez Józefa Rośmana, przez kolegę. My tak kolegujemy od lat. W zasadzie on mnie bardziej zmusił do tego, bo ja specjalnie nie chcę tego robić, bo ja mam inny full roboty. Ale jednak są dolna gadać, ale wcale nie żałuję tego. A kto mnie to nauczył, to sam nauczył. Ja nich nie uczył po prostu. Ja tam nieraz podstrychał coś, jak to trzeba zrobić. Ale do swojej technologii jest sum doszedł. Wici na nasze dzisiejsze tema można so doznać w książce Romana Drzyżdziona, które je można rzeknąć tacim ABC tobacieni. To obace o różkach, o rogłewnikach, to jest podobne w taci, jakby to rzec, pyle. I ta pyla może so flot zjeść i ku lepszemu na zdrowiu to w trzecim windzie, a to też może tak człowiek będzie przenęcony do ciotani, zecietel, a to jest jedno dla rozumu dobry. Tam je tyś po kasiepsku, przeleźno se nauczy po kasiepsku czytać i tyś sodowi, czemu tobaka jest takie dobre i czemu tobaka jest zdrów.